Słuchajcie, moją kolejną destynacją jest Rajasthan. Tutaj, na dachach, w Jaipurze. Rozglądam się już z wysokości, szukając swoich warsztatów świata. Mam nadzieję, że w tych zaułkach, w tych wszystkich drobnych uliczkach znajdę miejsce, w którym zatrzymam się na dłużej. Bo poszukiwanie rzemiosł to jedna wielka niewiadoma. Najczęściej są to miejsca bez adresu, bez szyldów i bez jakichkolwiek danych. Nie istnieją na mapach, a jedynym źródłem informacji są ludzie. To, co wiedzą, co słyszeli, albo to, co im się po prostu wydaje. Dlatego właśnie ta część wyprawy jest dla mnie najtrudniejsza. Dziennie pokonuję pieszo co najmniej 15 km. Zaglądam do miejsc, do których nikt normalnie by nie zajrzał, a już na pewno nie wszedłby do środka bez powodu. Ktoś wciąga mnie na tył swojego domu, gdzie okazuje się, że od lat działa warsztat, a ktoś inny prowadzi na dach budynku. Od paru dni jestem w zakamarkach Różowego Miasta, w których mieszczą się nietuzinkowe warsztaty w różnych jego zakamarkach, natomiast bardzo ciężko je znaleźć. A ja płynę razem z tym wszystkim. Często niestety nie z tym nurtem. Chyba nigdzie nie przeszłam tylu klatek schodowych, nigdzie nie zajrzałam do tylu tajemnych pracowni, bez numerów, bez znaków, bez nazw. Jaipur przemierzam jak labirynt, dzielnica po dzielnicy, w piwnicach, tajemnych pokojach, skanując budynki od fundamentu po dach. Nie ma znaczenia, czy jest dzień, czy noc. To jedno z tych miejsc na świecie, gdzie dzień miesza się z nocą, nawet we mnie samej. Często są to momenty, w których muszę w kilka sekund zdecydować, czy to jest miejsce dla mnie. Czy jest tu potencjał, by cokolwiek mogło powstać. Dlatego pytam, szukam, rozsiewam informacje. Kontakty są często mgliste, niekonkretne, niestety niedopowiedziane. Docieram do warsztatów jubilerskich najróżniejszych, gdzie osadza się szlachetne kamienie i tworzy ślubną, bardzo drogą biżuterię. Ale mnie interesuje coś innego. Rzemiosła zakorzenione w kulturze, takie prawdziwe, pokoleniowe. Rzadko się poddaję, choć momenty słabości zawsze się pojawiają i stają się normą. Odpowiedź przeważnie przychodzi niespodziewanie, z najmniej oczywistej strony. Udało mi się dotrzeć do nieprawdopodobnego miejsca, w którym szlifowane są kamienie naturalne. Do tego wszystkiego jeszcze takimi starymi technikami jak ta i bardzo różnorodne, o różnorodnych szlifach. I wszystko to się odbywa tutaj, w jednym miejscu. Są dzielnice, w których szlifiarnie kamieni stoją jedna obok drugiej, bo największe na świecie centrum szlifowania kamieni kolorowych jest tutaj. Szlifierze zdobyli renomę, bo są po prostu najlepsi. Potrafią łączyć własne umiejętności z nowinkami, a jednocześnie wciąż korzystają ze starych, wypracowanych technik. Prostota maszyn jest tu czystym majstersztykiem, a większość kamieni wciąż czuje się ręcznie. Dlatego bardzo często kamienie z Indii nie są takie w punkt perfekcyjne, no ale to jest jakiś dziki obłęd. Najpierw przyklejamy to na wosk i na samym koniuszku mamy element, który szlifujemy. Malutki element z kamienia. Zobaczcie jeszcze, jakie to jest nieprawdopodobne, bo oni to robią wszystko przy pomocy starych szlifierek napędzanych ręcznie. Przemieszczanie między miastami jest czymś niezbędnym. Staje się koniecznością. Przemieszczam się do różnych miejsc, bo tylko zmiana potrafi mnie zaprowadzić gdzieś bliżej celu. Czasami zatrzymuje mnie widok, zachwycam tym, co widzę, łapię oddech, zmieniam perspektywę, patrząc z wysokości, bo to po wielu dniach poszukiwanie jest mi po prostu potrzebne. Ale ruszam dalej, krążąc po uliczkach, zapuszczając się coraz to głębiej i głębiej. I tak trafiam w kolejne miejsce na pustyni Thar. Pociągiem dotarłam do małej wioski Pokhara, gdzie od dekad są warsztaty repusowania, tłoczenia, używania matryc i form przekazywanych pokoleniowo. Te warsztaty współżyją ze sobą. To miejsca, w których czas się zatrzymał, rzemieślnicy pracują obok siebie, często korzystając ze wspólnych maszyn. Pomimo tego, że to jest małe miasteczko, to tych warsztatów jest tutaj bardzo dużo. Jeden sąsiaduje obok drugiego. Przypomina mi to trochę taką wyprawę, którą kiedyś miałam do Nepalu, gdzie każdy z tych warsztatów miał jedną maszynę, jedno narzędzie i wszyscy się tymi sprzętami dzielili, żeby wykonać jakąś jedną konkretną rzecz. To miasteczko, do którego rzadko ktoś dociera. A ja to czuję tutaj każdą komórką swojego ciała. W każdym warsztacie jest pewne miejsce.
Innym razem wystarcza mała, efektowna, jednoosobowa pracownia przy ulicy, gdzie skręca się plastikowe brązoletki. Albo kobiety robiące girlandy z kwiatów. To też jest praktycznie warsztat. Takie piękne naszyjniki. Jak ten. Teraz się przyznam. Zakochałam się w block printingu. Niezwykle pięknej, starej technice, która liczy 2500 lat. Jesteśmy w takiej drukarni, w której wykonuje się technikę block printing, nakładając warstwowo drewnianymi pieczęciami wzory. Każda pieczęć, każdy drewniany klocyk oznacza inny kolor. Skomplikowany wzór, który się nanosi ręcznie, może wymagać ich nawet kilkunastu. Każdą z tych pieczęci rzeźbi się ręcznie z drewna tekowego i często przekazuje rodzinnie z pokolenia na pokolenie. Używa się do tego naturalnych barwników, które podobno najlepiej wyglądają dopiero po kilkudziesięciu latach. Podobną techniką jest kanta. Ręcznie zszywana z 2 jedwabnych vintage sari i powstała na wsiach z potrzeby wzmacniania słabnącej zużytej tkaniny. Dla mnie to dzieła sztuki. Patchworkowe, haftowane i pełne historii. A jednak zatrzymuję się na dłużej w innym miejscu. W warsztacie Minekari, który staje się dla mnie istnym spełnieniem marzeń. Zawsze szukam takich niepowtarzalnych, unikatowych i osadzonych w konkretnej kulturze rzemiosł. A widziałam ich tutaj w Rajasthanie naprawdę wiele. Wybrałam zdecydowanie Minekari. Jest to rzemiosło, które mnie urzekło przez swoją precyzję, dokładność i oczywiście kolor, który pojawia się w emali. Idę do warsztatu na piętro, do warsztatu Minekari. Już sam klimat wnętrza warsztatu wprowadza mnie do zupełnie innego świata. Bo ten warsztat wygląda jak buddyjski klasztor. Takie miejsce wyciszenia i skupienia. Zresztą ta technika tego wymaga, bo zdobi się wygrawerowane powierzchnie metali za pomocą kolorowej emali. A delikatność ornamentów sprawia wrażenie biżuterii vintage, wręcz wielopokoleniowej. Takiej, którą trudno sobie wyobrazić, że została wykonana ludzką ręką. No jednak. Wyobraźcie sobie, że to też najstarsza technika emaliowania na świecie, bo liczy sobie aż 2500 lat. Do tej pory tak powstają hinduskie, duże, ślubne kolie i mają swoje 2 strony. Ta najbogatsza, indyjska biżuteria po jednej stronie jest wysadzana kamieniami, po drugiej znajduje się takie delikatne i subtelne minekari. I wyobraźcie sobie, że to jest lewa strona, a to jest prawa. Ta jest widoczna tylko do właścicielki, która nosi tę kolię, a ta jest tą prawą stroną. Przyznam, że dawno nie widziałam tak skomplikowanej logistycznie i technicznie pracy, za której efekty odpowiedzialnych jest kilka osób. Kilku mistrzów i rzemieślników. Wyobraźcie sobie, że tu nic się nie zmieniło, bo dzieje się dokładnie tak od wieków. I choć chciałoby się poukładać ten proces szybciej, inaczej, to czas raczej działa tutaj tylko na korzyść. Ale zacznę od początku. Pierwszym etapem jest przygotowanie srebrnych elementów, najczęściej pełnych, ciężkich, żeby grawerując rylcem nie przebić ich na wylot. Potem inny mistrz ręcznie nanosi dłutami grawer. Rysuje na nim po prostu ornament i jednocześnie tworzy linię różnej głębokości pod emalię, żeby w innym warsztacie ją nałożyć. Oczywiście każdy kolor nanoszony jest ręcznie. Oddzielnie też wypalany jest każdy kolor w dedykowanej dla siebie temperaturze, więc trwa to bardzo, ale to bardzo długo. Po każdym wypale elementy czyszczone są w roztworze z orzechów mydlanych i polerowane pilnikiem. Ten proces jest kilkukrotnie powtarzany przy każdym kolorze, nakładany warstwowo, więc jest to bardzo czasochłonne. Ale to właśnie sprawia, że kolory zyskują głębię i trwałość, której nie da się osiągnąć innymi metodami. Oczywiście ja również spróbowałam tego rzemiosła, żeby zrozumieć ten proces, docenić i poczuć ogromny szacunek dla tego rękodzieła. I choć nakładanie emali wygląda dość niewinnie, bo z zewnątrz może wyglądać jak kolorowanie takiej dziecięcej ilustracji, to jest to bardzo trudne i bezlitośnie wymagające. Dla mnie to jest jednak niezbędny etap, żeby w ogóle zacząć projektować. Do samego projektowania, planowania, rozrysowywania koncepcji potrzebuję jednak tu izolacji, bo Rajasthan jest dla mnie za głośny, jest szumny, energiczny, a ja projektuję w ciszy, często na dziedzińcu, w Haveli,
często wieczorami, w nocy, ale też o świcie, bo właśnie cisza sprawia, że łatwiej mi o skupienie. Planuję tutaj element po elemencie. I chcę tak zaprojektować każdy szczegół, żeby wykorzystać jego prawą i lewą stronę. I mieć możliwość decydowania, którą stronę chcemy pokazać, w zależności oczywiście od tego, w jakim jesteśmy nastroju albo co nam po prostu pasuje. Kolorowe minekari albo graficzne w czerni, złotą albo srebrną stronę, koronkową emalię albo mocny akcent kamienia Kundal Glass, to takie charakterystyczne indyjskie szkło. W ten sposób jeden naszyjnik zawsze można nosić na 2 sposoby. A do tego ta kolekcja jest najdrobniejsza, najsubtelniejsza, jaką do tej pory stworzyłam, a każdy element jest precyzyjny, dopracowany, dla mnie intymny, z jedną stroną dla oczu, a drugą dla serca. Trochę jak sekret. Pokochałam te Indie, ten warsztat i ich pokoleniowe rzemiosło i jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się stworzyć tutaj kolekcję minekari. Ta kolekcja jest taka jak ten Rajasthan. Krzykliwy, zmysłowy i piękny, taki wielowarstwowy, wielowymiarowy. Jest w tym miejscu tyle rzeczy, które stoją do siebie w kontrze, a jednocześnie przyciągają jak narkotyk. Życie tutaj jest ostre i bezpośrednie, jak indyjskie jedzenie, pachnie przyprawami, pali w nozdrzach, a za chwilę zalewa nieprawdopodobną słodyczą. A ja w tych podróżach tak często przekraczam swoje granice, czasami muszę sama siebie złamać, choć nie brzmi to dobrze. Dlatego w poszukiwaniu warsztatów zawsze staram się wejść głębiej. Szukam autentyczności, szukam prawdy i szukam jej w ludziach. Sprawdzam też siebie samą, jak ja się w tym odnajduję, co czuję, jak reaguję, jak zmienia mi się postrzeganie świata, tak bez oceniania, które nam tak łatwo przychodzi. Rajasthan jest dla mnie bardzo intensywnym doznaniem. Obiecałam sobie nie oceniać, tylko chłonąć. Postanowiłam zabrać stąd wszystko, co dobre, ciepło, które dostałam od ludzi. Wierzę, że to kolejne miejsce na mapie moich warsztatów świata, w którym dana rzemieślnikom praca coś zmieni. Popchnie ludzki talent do przodu. Taka jest moja misja i taki jest mój plan na ten szalony świat, bo wiem, ile czasu potrzeba, ile talentu, ile pokoleń, żeby ta biżuteria powstała. Coś z tego powstanie. Bez sensu. Dzień dobry. Jeszcze raz. Sorry. Jest potworny hałas. Ciężko tu zebrać myśli. W zakamarkach miasta mieszczą się niezwykłe warsztaty mistrzów. Wow. Chciałabym być tak wystrojona i tak zarobiście wyglądać w domu podczas normalnej pracy. I tu o to niechcący jestem z córkami mojego kierowcy. जब फिर पत्रिका से पानी पियो फिर बर्फ खोलो। Zrozumieliście wszystko, prawda? मैं नाम मंजू मेरे को बहुत पसंद है। Paru elementów biżuteryjnych mi jeszcze brakuje, ale to kwestia czasu. A kobiety są właśnie, zobaczcie, tak otwarte i tak boskie. Suman, tak my name pięknie. is Suman. Thank you so much. Z takich ciekawostek pani tutaj wentyluje bóstwa. Yes. Video. To jest taka długa nitka Ayan, taro. i jak w korale nadziewane są kwiaty. Pokochałam tę Indię za kolory, za różnorodność. Ale to, co mnie urzeka, to myślę, że zabieram ze sobą do siebie. W środku pokolorowana w kolorach Rajasthanu.